Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Mukindura rong arat atum EM Rina Terangpi aphan kechero kepajirdam. Jirikindeng Digital News Forum abitung atum Jirikindeng pen Mukindur an kacheleng thor atovar sand gravel EM Rina Terangpi pen selam pipon pu birta alongsi kahumri dam. Lapen labangso ahut rong arat atum EM Rina Terangpi aphan aning kangsam alamthe chepaklang pon rentilo. Lapen non puthot tovar nangkaselampi abangke ning ingsampik khangjanglo. Lapen puthot kejun alang pusitame avarsai nangrapvek nangji pusi choningri pedopon thu. Lapen ke non kevangjilang arni anke EM Rina Terangpi aphansi Mukindur arong arat atum pen cherapdun-etpo puta birta nangpachinidun. Pherangke abitung pen kahumri dam alamthe le puthot arjupon thulonang. Jirikindeng pen Prem Tikro report, News at Times 24x7. Joma MAC Rina Baideo tovar nangvanpilo, mesenlo, ma non nelitum kasik sangnei ke, lang helo nelitum kasik sangnei, nelitum so-arlo atum, kebi kethe osomar bihek langhe langche dam ke ano ne kesung kasik sak langhe dampo tekangpo ko ano ne ke kachiru hem nangkachelele lahelo nelitum kasik saknei ke lang le nanglipi asonte neli ahin pen choro palo. Lapen ko-an lone akesung non Rina Terangpi non netum aphan tovar nangpibomlo, ma non nangbutbomlo, lele an ke non palibompo, non kenangdilang, la rabi nangthokpi asonte neli ahin pen chorolo. Pi abang, ahoklo neli nangtum aphan thanpo. Netum, kedamtang penang an apor pensi neli pudam puthui thuipo. Netum tovar nangji pu netum Mukindur arat kedo-an ke tovar nangji pu. Anuttin a-candidate aphan ta election aphrang lo rong vanglo pute netum lasi choningri dundun. Sitame laso dak angbong an ke majok ta nangrap abang avedetlo. Lasi non BJP sorkar alangli Rina Baideo si non alangli ning keme pen nelitum aphan ning kangsam pen tovar nelitum choningri dun ateng pen tovar nangselampilo. Ma nelitum kadokave arat ta nelitum nening kehang ateng pen kachelong apot alangliphan suri suri kachoro pisi nelitum ning kangsam dolo. Te nanglitum aphan labangso aroilo lapen Mukindur arong ke rong barim lo je laso arong chelengji pulote tovar pidamji pulote ladak ke po phurun pi phurun tame ladak kachalat kesung nai adim lo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen kechenglok, MAC pen kechenglok bang ko-an lone nangkeman Amreng along sitame ladak abang jokta matha abang ave laso lason keklemji pu abangke. Lasi non kedamtang MAC nangkeman cheng, non ke EM lo. Laso Baideo abangke Galbhar nangvarpilo, lasi Galbhar thon pen rong asor atum ladak chedam me chevang melo. Lasi non achu kedamtang barikha ahut tame lang ponplaklo. Lasi ladak abang ako non hetjong chiklo ejon mas dolang ako Baideo abang, EM Baideo abang nangmathasi ladak longle or pen, monit atum non ke pu pensi chelengpetlo. Sitame laso longle thokthek ako abangke lapu nathulo je monit atum bojar kedun punon, telong, cycle punon, motorcycle punon, tolong penang sisi kapeparlo, lasi risk pik laso, dak tovar kachekap abang. Sitame non la thokdet pen ke las monit atum arat lapu arong arat atum aning aronglo, lasi cheleng longlo non abangke. Tangte labangso, culvert along lapu longle kethok pen anta me nanglitum arong arat atum pen ning ingsam iklo ma? Mate labangke la, non longle kethok anta ning ingsamlo athe laso aphrang nangthokpipe ako ke laso kachepar pen amatsi, lang along abangke anuttin abang putame kedam risk pik tolong pen kepar penak mati di. Labangke la-an sose kemei aphan abangke EM Baideo abang PWD engineer aphan dak nangto-ik-etlo, ladak nangpun thai athailo labangke, labangke la prapjin pen abang nangsemar pipo. Labang, RCC bridge. Oh, RCC bridge labang nang, PWD asor abang alo labangke nangkepun aphan. The non la, nangbonai semar tong ethe kusi EM Baideo atum abang laso abang, nangthokpilo longle na rong asor pachelengji aphan.